Кӕсагдарды куыст Гӕджиты Леонид райдыдта 2010 азы, фӕлӕ цалынмӕ ацы куыстмӕ не рывнӕлдта, уӕдмӕ развӕлгъау йӕхи бацӕттӕ кодта, сахуыр кодта йӕ зӕрдӕ цы кӕсаджы мыггӕгтӕ дарын уыд, уыдонмӕ зилыны ӕууӕлтӕ. Уый фӕстӕ ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ, фӕлӕ йӕм нырма фаг фӕлтӕрддзинад кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ фыццаг аз йӕ фыдӕбӕттӕ пайда не рхастой. Бассейнтӕ куы цардыстон, дыууӕ бассейныл цардыстон, бӕстӕй зӕджыхъӕумӕ сыдтӕн кӕсагласынмӕ. Мӕнӕ мопъит нӕ уыди. Кислород баиу кодта ӕмӕ виппайдыгӕн ныссалди зымӕгӕй. Стыр давление рауагъта ӕмӕ ныссалди мӕ 400 кило раластам ӕмӕ нын се рдӕг фӕндагыл ныццагъди. Уымӕй райдыдта нӕ куыст. Се хуызы хозяйство расширять кӕнын райдыдтам. Гӕджиты лӕппуйы хӕдзарады азы мидӕг схъомыл вӕййы ӕртӕ тонны бӕрц кӕсаг. Фӕлӕ ацы куыст у тынг зын. Кӕсаджы дыууӕ мыггаджы лосось ӕмӕ хъулон кӕсаджы Леонид хъомыл кӕны дыууӕ стыр бассейны, кӕцытӕм цӕуы сыгъдӕг хӕххон дон. Доны анализ у тынг ахсджиаг хъуыддаг, афтӕ ахсджиаг ма у доны туаггуыры ӕмвӕзад дӕр. Дӕттӕй анализтӕ сарӕзтон Цӕгат Ирыстонмӕ. Астун, ахастун. Магистрӕй иуыл хуыздӕр хайразынди. Мамукасатджын сидуни видат худзу, фӕлӕ уым дон къаддӕр у. Форель лососовое семейство-мӕ йедӕ хӕххон доны виносливи уазал доны мӕ ай тыххӕй сӕ райдыдтон дарын. Донох иууылдӕр Хуссар Ирыстоны фосдарынч. Мама фосдардтӕй нӕй мӕ нӕ фӕндыди. Лӕмбынӕг хъусдард Гӕджиты Леонид здахы кӕсӕгтӕн цы хӕрын кӕны, уымӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн кӕсаджы фыды ис бирӕ витаминтӕ ӕмӕ аминокислотатӕ. Хӕрзад кӕсаг балхӕныны тыххӕй йӕм ӕлхӕнджытӕ ӕрцӕуы суанг Уӕрӕсейӕ дӕр. Гӕджиты Леонид фӕнд кӕны йӕ хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ ам улӕфӕн зона саразын дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕны хицауады ххуысӕй спайда кӕнын ӕмӕ льготон кредит райсын. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.